Ngā reo e ngā mana e ngā kārangaranga maha nau mai haere mai. Tautoko. Ko te mea tuatahi me tuku mihi atu ki te runga rawa mō ana tini manaakitanga, ko te rangi e tū iho nei, te whenua e takoto mai nei me ngā āhuaranga whānui hei whaioranga mō tātou. Ka huri atu taku nei mihi ki a rātou kua whetūrangitia, Ā, ka huri kau atu anō ki a koutou katoa e ngā reo, e ngā mana, e ngā tīni whanaunga karanga maha puta noa, ka nui te mihi atu ki a koutou katoa, whai atu nei wā tātou pānui o te wā. He kaupapa taiao. He whakamōhio atu tēnei ki a koutou mō tētahi huihuinga kaupapa taiao ka whakahaeretia ki Rāwene me Kohukohu, arā ko te Hokianga 2020 Festival for Change. He kaupapa tēnei mā ngā momo mahi toi whānui e hāpai, he kaupapa parakore e whakaaro nuitia ana ki ngā momo rongoā hei painga mō te taiao me ngā āhuaranga pai, āhuaranga āwhina atu i a ngāi tātou ngā tāngata ki te whakapiki ake tō tātou hauora. Ka whakahaeretia te kaupapa nei atu i te Paraire o te wiki nei te rā 28 ki te Rātapu te rā tuatahi o Maehe. He whakamaumahara atu anō tēnei ki a koutou whai pānga ki te urupā a Matarau ki Awanui mō tō koutou hui a te Toru Karaka, te ahiahi o te Rāhoroi o te wiki nei, te rā 29 o Pepuere. Ka tū te hui nei ki runga o Waimanoni Marae. Mō ngā whakaroanga atu me pā atu ki a Wiremu Smith mā te nama nei, 0 2 1 0 5 2 3 2 6 2. He pānui tēnei mai i te Ahitahi Ahuwhenua Trust mō koutou whai pānga ki te wehenga whenua Kohatutaka 6E, ka tū to koutou hui a tau ki nama 28 Mangatawa Road Otaua, timata a te 10 karaka te ato o te Rātapu te tuatahi o Maehe. Me pā atu mā te ipurangi ki te ahitahi 2003 at gmail irakati com, waea atu raini kia irikohe kiwa mā te nama nei 4 1 4 8 8 3. Ka whakahaeretia e rātou o Te Rāwene Volunteer Fire Brigade tā rātou walkathon ā te Rātapu o tēnei wiki, te rā tuatahi o Maehe. He whakaritenga tēnei o ngā hīkoi ki te āwhina atu i tā rātou tīma i roto i te Fireman's Sky Tower Stairway Challenge 2020, he kaupapa kohi pūtea mō Leukemia Blood Cancer New Zealand. Ā, koia anō te rā mō ngā tamariki, Children's Day 2020, ā, ka whakahaeretia e rātou o Rāwene ngā āhuaranga pai mō ngā tamariki i waenganui anō i tēnei o ngā rā. Ka tīmata te hīkoi atu i te Whirinaki Memorial ā te haurua mai i te whitu i te ata, 20 tāra te utu mō ngā kaihīkoi, i te mutunga mai o te hīkoi kei reira he kai hei kai mā koutou te hunga hīkoi. Te Wānanga Āio o Hokianga. Ka tū tēnei o ngā wānanga e kī ko Te Wānanga Āio o Hokianga ki runga o Mōria Marae Whirinaki atu i te toru karaka, te ahiahi o te Paraire te tuaono o Maehe, ki te Rātapu te rā tuawaru. He wānanga tēnei e aro nuitia ana ki ngā momo rongoā Māori hei whakapiki ake i te oranga o te tangata, ā-wairua, ā-hinengaro, ā-tinana, ā-whānau. Nō reira mehemea e hiahiatia ana e koe te haere ki te wānanga nei, mō ngā whakaroanga atu, me pā atu mā te ipurangi ki a wānanga irakati āio at gmail irakati com, me ringi atu raini ki te nama 021 178 4091. Nō reira e hoa mā hoina anō wā tātou pānui mō tēnei wā, kia kaha tonu tātou te whai atu i ngā āhuaranga mō te taiao ora, te reo ora, te tāngata ora, mauri ora ki a tātou katoa huri noa, tēnā tātou katoa.